Pak oan! De man in de goal in. Stop, let op, goed geld. Goed zo. Kom op. Even wachten. Kjeld, stap naar rechts. Kleine stukje, kleine stukje. Goed zo, Nienke, goed zo. Marit, vrij hier. Ronke, Ronke. Goed zo, ja. En spring, spring. Ja. Ja, maar, kom maar. Nee, net in de wetter. Snij, kom op. Schuiven, schuiven, snij. Laat maar gaan, laat maar gaan. Maar ik nog beginnen. Duw ervoor. Laten we nog beginnen. Goed, heel pak hem. Ja, ja. Oh, kijk hem. Doe rustig. Rustig. Tussen de kant. Oh jongen, ja, goed zo. Ja, maar juist. Goed zo, Leeuwen. Nog één voor, hè. Rustig, Leeuwen. En pak de bal. Goed zo. Mooi, Anna. Dat beneden, jongens. Je mag maar krijgen. Anna, die Anna, dat super. Anna beneden, jongens. Verdedig, heel. Ja. Ja. Nee, maar... Mooi, hè? Dat dacht ik, hè? Ja, super. Nee, nog snel, hè? Had ik mijn broek? En dan- De echte toppers. En krijgen van mij. Een mooie middag. Nee, dat mijn oren. Dat mijn oren. Ha, ik hou weer oren. Ik heb het met jou. Ja, ja, juist, er weer een papa, hè? En medaille. Ja. Zo.